Geçmeyen bir öksürüğünüz mü var? Sanki sizle doğmamış ama sizle yaşarmış gibicesine kendini tam muhabbetin ortasında hatırlatan gıcık bir öksürük. Benim gibi alerji seviyeniz yüksekse evet arkadaşlar, böyle bir durum oluşabiliyor. Ya da bağışıklık sistemimizin düştüğü dönemde, pandemi döneminde biliyorsunuz bağışıklık sistemimiz bayağı bir düştü. Bununla birlikte tamamen doğadan diyorum size arkadaşlar. İçinde hiçbir kimyasal madde bulunmayan ve yıllardır kendi elimle yaptığım bir kozalak pekmezini sizlere tanıtmak istiyorum. Kozalak pekmezi. Bilindiği üzere Lokman Hekim'den bu yanadır bir takım şifaların doğada olduğunu hepimiz biliriz. Ve içinde kozalaklarla birlikte kaynatılmış zencefil, karanfil, tarçın ve limon birleşimiyle yapılan bir ürünümüzdür. Tamamen doğaldır ve takviye amaçlı kullanılır. Gece yattığınızda bir çay kaşığı yetmiyorsa bir tatlı kaşığı da önerebilirim sizlere. Kozalak pekmezini kullandığınızda gerçek anlamda vücudunuzun bağışıklık sisteminin güçlendiğini ve bununla birlikte de vücutta var olan alerjinin, öksürüğün azaldığını göreceksiniz. Yıllardan beri kendim yapıyorum ve etrafımdakilere satıyorum. Sizleri de bu konuda bilgilendirmek istedim. Tamamen doğadan, kimyasal hiçbir ürün yoktur içinde. Bu nedenle de hiç kimseye bir alerjik ya da sıkıntılı bir şey oluşmadı. Özellikle tütün maddesi kullananlara, tozlu yerlerde çalışanlara ya da hava kirliliğinden dolayı oluşan bütün olumsuzluklara etki veren bir maddedir. Evet, kozalak pekmezi. Tamamen doğadan. Sizleri de bekliyorum. Deneyin.